nang inut arloso mate inut apinso ajoine pen la-an ning chepoi nangne. Atheke nang kaike dak le kejut kalilang. Nang life nonsi kechenglang. Non pen jongsi nang lason pulote non aphrang ajak keding ke kosonsi nang kereng dun unpo. Nang pei nangpo ajoine pen ta nang la-an kamatha chepasung damde. Tangte la inut nang kai along arnisi nini nang kejui chot abang ajoine pensi nang kai chepajutpo manan. Mane aphan longledet ajoine pen ke nang kai jut un-e. Ekai ke lapulo methangsi cheker nangpo. Nangning chepa-oi pen room arlo dojoi pen chiru arat ke nang thangta ale ave. Maduta nangphan nang arjuje kopi chonghoi ma puke. Nangning ke-oi alam ke maduta important nangpipe. Kadokave ta aphrangsi dambomji. Lasi nang ta aphrangsi dam nangpo. So, get up, move on in life, start working out and start loving yourself. Joinon, lunnon, kannon, ning cheparongnon. Photo chiklingnon, social media along upload non. Lapen kaiketa smile pen ledunnon. And I hope nang laso asai klemvekpo.